Tervist! Ka minul on rõõm teie ees esineda, samamoodi suur hulk arste suguvõsas perekonnas. Aga teate, see kõige viimane esineja olla ei ole üldse mitte kerge. Mina olen siin ees küpsenud juba pooltest tundi, vaadanud, et paljud jutupunktid on juba ära võetud. Me ei ole ju oma vahel kooskõlastanud. Kommunikatsioonist on räägitud tohutult palju. Kõik on sellest rääkinud ja minul endal enam mitte, et kael ei ulatuks sinna taha selga lakkuma, vaid varsti tundub, et ei suuda enam külgedelegi pöörata ja teie olete istunud siin juba pooltest tundi. See on väga vapper. Tegelikult peaksid vahepeal püsti tõusma ja liigutama ennast, nii nagu Kristjan Porti tsiteerides olete ju surmavas toolis. Küll aga mina ei mõelnud seda pealkirja välja. Mitte ainult sellepärast, et see on tuntud lastefilmist pärit sitaat. Vaid sellepärast, et kui sa mõtled millelegi või sind kuhugi kutsutakse, siis siin hakkab miski kummitama. See tuleb sulle pähe ja nii nagu Prima Vista festivali kajastavas eilses uudisloos, ma olen ju ka oma töötõttu selline uudiste haige, uudisloos ütles üks kirjanik, et ta mitte ei valitse sõna, vaid sõna orjastab teda. Ehk et tuleb miski, mis hakkab siin draamistama, miski, mis hakkab su mõtteid pöördama. Ja mul on hea meel, ma vaatsin mitu korda selle Nukitsamäe filmi üle, eile veel kuni kella 3:00 öösel siin samas hotelliruumis, mõeldes selle peale, kuidas ta ikka haagib ja mis seal kõik on. Ja loomulikult leiad tohutult palju seda, mis kõik sinu erialaga on seotud. See on ju loomulik. Et üks kõik, mille sa kätte saad, sa leiad seal hirmsasti paralleele. Mina olen ülikoolis pigem praktik. Ma teen tudengitega praktikume ja seda ka paljuski seetõttu, et mul on ka üks väike ettevõtte, mille kaudu ma saan hoida ka enda praktilisi oskusi pidevalt värsketena. Mul on olnud suurepärane võimalus teha nii mõnegi meditsiiniasutusega koostööd, auditeerides nende sise- või välissuhteid, mõeldes selle peale, milline on nende tegelik suhtekapital. Ja juu siis oli see miski, mis hakkas mind lõpuks kõnetama. Mart Kadastik rääkis nendest arhetüüpidest. Ja tõepoolest, õpetajal ja arstil on sarnasusi. Ma panin need kolm maad selle pärast, et nad sobivad hästi kokku. Tegelikult akadeemiku juures ma pean silmas ka õpetajat. Aga midagi sellist, kus see ootus ja eeldus inimeselt, kes meie juurde tuleb, on siiski üldiselt positiivne. Ja seda armastuse laengut teil on võimalik päris mitmel moel saada. Mis siis aga tegelikult tekitab probleeme suhtlemises? Mitte see, kuidas me kuulame, mitte see, kuidas me räägime, vaid tegelikult see, kuidas me mõtleme. Ja see suhtumine, kas me armastame seda inimest, kes on meie ees, kas me suhtume temasse lugupidamisega, see paistab välja nii meie kehakeelest, kui meie sõnadest me ei saa sinna mitte midagi teha. Ja kui me teeme ruttu, tõmbame raami ümber, paneme sildi külge, mis on iseenesest ju ellujäämise mõttes vajalik. Me peame kiiresti lahterdama. Siis meil ongi mõnikord lollid kolleegid või rumalad patsiendid ja laisad patsiendid, kes ei järgi ravijuhiseid ja laisad kolleegid, kes õigel hetkel ei aita. Et mida ma nii-öelda kommunikatsiooni teooriast lugenuna ja ka praktikas näinuna lihtsalt soovitan, et ärge silti väga varakult ja ruttu külge pange. Aegajalt, et sildid on õiged, aga ärge kiirustage. Ja see, kas te olete sildi külge pannud või mitte, see paistab kohe välja tõepoolest. Mul tuleb meelde oma ajakirjaniku töö algusest aastast 1994 oli tolla ajal niisugune televisioon nagu RTV. Ja ma noore reporterina lennujaamas tolla ajal president Lennart Meri käest küsisin ühe suhteliselt minu enda nagu niisugust rumalust näitava küsimuse. Ja ta võttis hetkeks aja maha, ütles, et teate, ma praegu teile siin ei vasta, aga helistage mulle pärast. Tolla ajal olid lauatelefonid, läksin toimetusse, võtsin kõne presidendi kantseleisse ja me rääkisime tund aega sellest, mis on
demokraatia, kuidas üks väike riik areneb ja nii edasi ja nii edasi. Paljud sitaadid on mul siiamaani peas. Et ta võttis aega olla minuga nii-öelda suunav õpetaja, mitte siis sõimlev pedagoog. Aga kuna ma olen saanud inspiratsiooni filmist, mis on meile kõigile tuntud ja tuttav, siis ma tahan siin ühe väikese illustratsioonina kasutada sellist head ja halba näitavat väikest videokatket. Mis see on? See või? Ma küsin, mis see on? See porgand või? See või? Jaa! Sa laseme nüüd su titiga puhata ja mängida ka! Mis sa ütlesid? Mis asja? Puhata ja mängida! Puhata ja mängida! Puhata ja mängida! Puhata see on ja mängida see on! Ei, tundub, et see nüüd küll ei olnud see koht, kus oleks sa laul pidanud kõlama, aga see sobis ka väga hästi. Aga arsti patsiendi suhtest natukene lähemalt otsisin, vaatasin, lugesin, leidsin, et sellest on kirjutatud palju. On kirjutanud ka kommunikatsiooniteoreetikud, on kirjutanud arstid, Maailma Arstide Liit on pühendanud sellele päris palju materjale. Ja esimene, mida me leiame, on muidugi just see sama see selline isalik lähenemine. Arst teab kõige paremini, arst teeb otsuseid, patsient järgib otsuseid. Õpetamisega tegelikult tihti peale samamoodi. Me paneme mingisugused rajajooned paika, me ütleme, vaat sealt nelliste reeglitega liigume õigesse finishisse välja. Ja paternalistliku lähenemist on täiesti näha ka Nukitsamehe ühes videokatkes. Ajakoodiga 5947. Uks avanes, aga videot ei tulnud. Teine, mis on samamoodi... Võt, siin see on. No nii, siin oli nüüd jälle niisugune miks kokku, tundub, et meil ei sobinud need ajakoodid kuidagi tehnilise osakonnaga kokku. Aga lõppes see millega? Tähendab, algas vabandust video sellega, kus lõppes paternalistlik lähenemine, ehk et Nukitsamehel viiliti jõuga sarved maha, mis peale ta põgenes ja sarved kasvasid tagasi. Konsumerism, ehk et see, mida on meile armastatud ka peale suruda mingi aeg, ma olen ka riigisektoris töötanud sotsiaalministeeriumis,
pikki aastaid avalike suhete osakonna juhina, mäletan seda retoorikat, mis oli, kus räägiti ainult riigist ja avalikust sektorist kui millestki firma või ettevõtluse laadsest. Kus tõepoolest kõik, kes sellega kokku puutusid, olid kliendistaatuses. Loomulikult ei ole see nii ei arstidega õpetajate puhul. Ja konsumerismist räägib vahva laul rahapaja juures. Nüüd aga see, millega video lõppes, oli vaikiv suhe. Vaikiv suhe ehk segadus. Segadus, kus me ei tea, millises rollis me oleme. Me ei tea eesmärke, patsiendi soovid, arsti roll. Need on kõik sassis. Ja see on tegelikult kõige hullem. Kui neist kolmest midagi valida, see on ka ju samamoodi sildistamine, keegi on rumal, keegi on tark, miski on hea, miski on halb, siis kindlasti tuleb kommunikatsioonis vältida seda vaikivat suhet, tuleks küsida ja rääkida, ja konsumerismi sobi siia samamoodi. Et see palju vihatud, niisugune isalik suhtumine on neist kolmest tegelikult kõige parem tajunma. Nüüd veidikene ka sellest, mida meedia räägib. Mul on täiesti värsked andmed, sest et tudeng Sandra Linde teeb oma bakalaureusetööd minu juhendamisel ja teeb seda Põhja-Eesti regionaalhaigla näitel, otsides välja artiklid, mis räägivad patsientide ja arstide koostööst. See on huvitav. Ta on otsinud välja artiklid kolmes meediakanalis, klassifitseerinud teemasid, pannud neid kokku ja rohelised tulbad näitavad positiivsed, punased negatiivsed ja sinised neutraalsed. Rahastamine ja kärped kahtlemata suure negatiivse fooniga, patsiendi teavitamine ja nende probleemid väga palju neutraalseid, siiski üsna vähe positiivseid ja väga palju selliseid tonaalsuse poolest. Sest et tudeng loeb läbi ju kogu artikli, mitte lihtsalt omadussõnad. Tonaalsuse poolest negatiivsed lood. Haiglate ühinemine, koostöö toob selle rohelise. Ühinemine toob selle punase. Väljaõppe ja uued seadmed, puhtalt positiivsed lood. Neutraalseid ka veidi. Personaliprobleemid, punane, motiveerimine, roheline. Nii et see on see ühe niisuguse poole aasta meediakajastuse kokkuvõtte sisuline läbilugemise tulemus ühe suurhaigla näitel. Nüüd, kuidas siis jagunevad need kolm meediakanalit? Delfi pigem negatiivne, jõuavad sinna pigem negatiivsed lood, noh küllap ei tule teile üllatusena, Delfis on ka kommentaarium avatud, eks ta on need 3000 inimest, kes Eestis selle enamuse kommentaariumitest osalejatest moodustavad, suudavad seda viha veelgi õhutada, Postimees pigem positiivne sutsukese üle ja negatiivsed näete tugevasti vähem, kuigi artiklite üldmaht on suurem, ja ERR püüab hoida niisugust tasakaalukat joont, aga väga palju ka ei kajasta. Igasugune rahumeelne koostöö tõepoolest põhineb peamiselt vastastikusel usaldusel. Usaldus tekib siis, kui me tajume, et see suhtumine meisse on õige. See ei teki sellest, et kas me räägime positiivseid või negatiivseid sõnumeid. Me ei pea rääkima ainult positiivsed uudiseid, me ei tohikski seda teha. Ei institutsioonid ega inimesed. See tekib ka läbi negatiivsete sõnumite. Ja võib-olla veelgi enam, aga suhtumine, mõtlemine on see, mis on tähtis. Ja sellepärast ma soovin teile, et teil jääks aega kõigi nende ka arsti töö juurde mitte kuuluvate bürokraatlike asjade kõrval. Olla heasoovlik, panna vähem silte ja soovin teile kannatlikkust, edu ja jõudu Eesti arstide päevadel. Aitäh!